Ареспублика егьырҭ араионқәа зегьы рҟны еиԥш, Гәылрыԥшьгьы ҿыцны иарстәу афымца мҩангага ашьаҟақәа маҷӡам. Иара убасгьы иԥсахтәуп афымца мҩангага ацәаҳәақәа. Ас еиԥш аусурақәа хдыркәшахеит Ԥшьаԥ. Уажәы аус руеит Доуп қыҭеи Баӷмарани. Доуп иқыҭа ҳаҟоуп уажәы. Аратәи ҳус, аподстанциа ду ыҟоуп, абрантәи километрк бжьоуп уаанӡа, убри инаркны ижәбо абра алиниа, абри аподстанциа хәыҷы, трансформаторная подстанциа ҳәа изышьҭоу абри иқәҳаргылеит. Арантәи абри алиниа Шаумиановка ацентр аҟынӡа иаагарц ҳгәы иҭоуп. Нахьхьи уахьынаԥшуа хыхь, абраҟагьы абри аҩыза аподстанциа хәыҷ ҳаргылеит, алиниа абжара аҟынӡа инаагахьеит. Афымца нхамҩа аганахьала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп Баӷмаран ақыҭангьы. Араҟа анхацәа рышҟа алашара назго амҩангагақәеи иарсу ашьаҟақәеи акыр иажәхьеит, ԥша ӷәӷәак асыр иканажьуеит. Убри азоуп дара рыԥсахра изаҿу. Иааидкылан Баӷмаран ҿыцны иқәдыргыларан иҟоуп афымца еихшарҭақәа ԥшьба. Баӷмаран иахьеи уаҵәи ҳалгоит апорақәа рыргылара, ашьаҟақәа рыргылара. Абри ижәбо ашьаҟақәа, абетон еиха ирылху шьаҟақәоуп. Нас ҳалагоит, абри изҿу жәбоит, ҳалагоит, афундамент арҭәара иаҿуп. Атрансформатор абри авараҿы игылоу аҩыза наган, абри амни наган иқәҳаргылоит. Асынтәи, нас, аусутәқәа ыҟоуп ирацәаны. Уажәы апора ҳҳәозар, апора ҳҳәеит, нас ашьаҟа ҳҳәеит. Ашьаҟа иамоу аусқәа рацәоуп. Макьана иҳамоуп, иара амаҭәар излаҳхуа, аха ара аизолиатор аҭахуп, ара аколпачок аҭахуп, ара траверс аҭахуп, ари апора ануҳәа, апора мацара акәӡам иҭахқәоу, даара амаҭәар рацәоуп. Амш иҳанаҭар, мызкы, мызки бжакы аҟынӡа ицоит. Ҳа ҳус иҟоуп абраҟа. Гәылрыԥшь араион аҟны инаргӡо аусурақәа ирыцу ахарџь зегьы Урыстәыла Аԥсны аганахьала инанагӡо аинвестициатә программа аҟнытә иршәоит. Ауалафахәоума, иара иаҭаху маҭәарума, зегьы инвестпрограмма аҟынтә иаагоуп. Абарҭ иаажәбо зегьы инвестпрограмма аҟынтә иаахәаны иҟаҵоуп. Иҳәатәуп Гәылрыԥшь араион аҟны ҿыцны иадырсуа ашьаҟақәа рҿы ихыршьуа афымца мҩангага аҟны ишықәдыргыло анхацәа инырхуа алашара ахыԥхьаӡара узырбо амыругақәа, аха ауааԥсыра зегьы уи рыдыркылаӡом. Уаҟа хәыҷык ҳгәы ндырхеит, иаша уҳәозар, избанзар, убриаҟара ус ижәбон уаҟа иҟаз шаҟа ицқьан, ҳус ҟаҳҵаз шаҟа ицқьаны иҟоу, аха убраҟа ҭӡык, ижәла сҳәар сҭахым, макьана уаҵәы ҳамоуп убрахь ҳцарц, иқәшәыргылар ҟалаӡом ҳәа даҳҿагылт асчиотчик аԥхьаӡагақәа. Избан? Избан, ҳгәы ишаанаго ала, инихуа алашара иара идыруеит, шаҟа нихуа идыруеит, асчиотчик ықәҳаргылар иаҩуагьы идыруеит. Убри азыҳәан акәзар ҟалап. Ауаҩы ихы иаирхәо афымца лашара ахәԥса ишәозароуп хымԥада, аха ҳара макьана ари аус ишахәҭоу еиԥш ҳазнеиуам. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.